Happy ka na ni Ana. Sige, kaon na pa. Diha siya naglubog. Nagkaon tapulan. Kayo nga ero. Tapulan. Tapulan. Kay diha nagkaon. Muna siya. Ang dako kayo nga bukog. Say bukog. Bukog? Yeah, bukog. Bones. Bone. Bukog. Mga bukog. Mga bukog. Bukog. Bones. Bones. Only one bukog. Oh. Say bukog. Bukog. Kog. Bukog. Kog. Bukog. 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 Mga bukog. Mga bukog. Mga Bukog. buhog.